Pamarulu atu si o tātou ainga o whaisina whaale tonu mai o tātou connection ona o ngā wā pisi tele laina pe a mai tai ia ai alofangia le atua si o tātou ainga le nei vaenga o le aso mana vātou whamanu anga le atua whamanu mo oi hallelujah le ainga o le whaatua hallelujah praise God. O tātou pese lea. Matou te le toe whaia i nai. Matou te le toe whaia i nai. Se atu tātou porkalame o. Matou te le toe whaia i nai. Iesu ke riso le alo le atua. Tau le taua o le manu malo. Matou te le toe whaia i nai. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight the battle anyone. We are not be defeated anymore. Not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight a battle anyone. We are not be defeated anymore. Matou te le toe whaia i nai. Matou te le toe whaia i nai. Matou te le toe whaia i nai. Hallelujah! Yesu ke riso o le alo le atua. Tau le taua o le manu malo. Matou te le toe whaia i nai. Ia le lili nei vaenga o le auli, mo li atu le nganga whamalo male. A male whaftai atu isi o tātou a inga mai se sunga le li whatonu, ia male tātou o fisa autu i to tonu o tahu, ni ia le li. Whatalo vātou foi tātou sao tu mai tai. Hallelujah, le ngata i lea o le pa ia mawalunga si o tātou a inga o anga. E mai ula whaleni, e le ngata foi lea. Angelu tau mai Greta talofa Chema talofa vi ia le i sau vangai vi ia le atua praise God Apolonia toloa Chema hallelujah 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 Lupe Matua praise Tina Ista Puao Esera hallelujah ia Tina Esta Simo ia vi ia le ia faman lia tu tātou ainga ona o se motu sia mo tātou po kalame sa amata atu ia e tue whafosei ona motu se mai po o ia vi ia le lia ngale le atu le atua o iei nei ti munga palasi ia matou ia o ti munga o whamanuianga ia ma lo talo i fo ina iai ia ma ilungo na i o tātou ainga ma malangal maliu male o ti tonu o ainga taitasi ia e whamanuia le atua ia iai pēr le file mua Yehova Saloma. Ta pena tu mo fainga palota amata le aso atao. Ai fai ulas freilo ye le ngale leo le atua i lau tapo inga Samoa i ato fo i malau fainga atatalo i tofi malia o ina wa atatalo i le atua mo loto fa ma walalo i le atua. Pray and humble yourself before God. With a heart, with humble before God.
I mea uma tātou te wala awa i le li. Ia ua o le manongi I luma o le atua ona o tatalo. Ua o le manongi o le tatalo I luma o le atua. O ai le tatala, o ai tangata lea. O ai tangata na o I luma o le atua lana tatalo ato mo le manongi o ana me fai I pousi matalofa. Ia. Ia le li, praise God. Hallelujah. O ai lea. O iluma o le atua le tatalo. Vi ia le li. Glory, glory. Ia le utali mai le. Tali momua ma le angelu tau. Ai mainu. Mamao le ala. Tu ia ilunga. Nia tu e wha malosi. Wha penan wha malolosi tato. I lea taimi ma le aso. Awane e wha vai vai. O le tu waso tato te wha vai vai. O le tu waso na tato te le. Mawai se whaamanuianga. Marita Crichton tine me Hawaii talofa. Tali maile angelu tau o Cornelio. Tabita itu soa talofa. Marita Crichton tine me Hawaii maletali. Hallelujah. Cornelio. Alofi sa mangele talofa. Talofa le aingon fatotua. Leitu waso le ai mainu. Te malo sia o tato fotua ia I molfainga palota. Mauai lo fia aisa te leva ai tangata. Kia atu si sa o alo limba le mewa ama yele atua ia te oe. Awhai hui sa mafa fo ia te ai mai whatanga le atua. Hallelujah. I tonu whatasi ma oe malau ta penanga maeli ta whianga. Ta lofa ula whaleni. Praise God. Whatanga le nganga o le atua e tala noa ia te oe. Na eva aile ia Samoa male manuia. Praise God. Ai a fai te alu I taa inga te alu I hai fitoso ina oe I la ngona o tangata e te manua. E le maua souto a fimalie. Ai a maile nganga o le atua e te uma. Hallelujah o ame uma e tia e o lima mai whaftai I le atua. Hallelujah. Sita niko talofa. Ai maino e mamao le ala o le wailunga na tātou fisili. Wa ole manongi luma o le atua o ana tatalo mana me fai. Hallelujah le wotel me Marita Crichton o Cornelio. O ai lea. Praise God. Ia malis foi mele a fai te sau lea taimi ma lea taimi te whalongolongo pea I tali ma fasili. Tato por kalame ai mainu e mamao le ala afaina alo mata e papenga umal paloka e ke alu e kele malam lama e kala ke paloka iai. You never understand aisha fa fenga e loa e tele I loa fo se me ola fionga pa ia le atua. Tele malama e te alu pongi sa. Hallelujah e te alu pongi sa I lau savali. Ke e kisi pongi sa. E o fo ia te ope a uma na o mea pongi sa e te lua feilo ai. A o lo walu malama o lo loto e whawhetai taimi uma. Whawhetai I lea tō. O au mea e whai. Hallelujah tō sina tangata e fia tangata Nick Paulo a talofa. Cornelio le tai o le au tau a Italia whawhetai tali mai a mai to ina mai ti maru ia malo fatalo hato ila usunga I to ina po sa unifo ila utapo ingolo ia ila utapo inga au wale fainga palota o fia lava le mea ua fasino atu ele nganga pa isel mana yo tato ono fasino sino ele nganga pa ia mea tato te fai. Hallelujah o a mea uma tato te anga e a fai o le nganga pa ia e fia. Manu malo pe fai ina lau palota. E ke fia langa o le nganga pa ia le faa. E ta ua ma ia te oe mea le. Fatalo watu teine lea mai tu a mea Hawaii, aloha. Mali alo satasi kuresa, ta alofa. Ia vi ia lea tua. Leo tali il tato fisili o Cornelio. O Cornelio, mali tolu a tato tali wa mai Cornelio. Bea no vai atu leo tali tia fau. Ia hallelujah. Ia o leo so matua leo le. O le faifi au mai maleponi hallelujah e matua le tamale ya feleti so atuloma le faifi au le ya siosi te fau siosi ma lo le soifua via le tuotali tato sili o Cornelio praise God
le fafine na fatu mai e Petelu nai le oti. O ai le fafine na fatu mai e Petelu nai le oti. Hallelujah, si atu tato pokalami na yo tato ainga fetalainga a Susana talofa le tua fine. Hallelujah, praise God. O ai le ingoa o le fafine na fatu mai e Petelu na ye oti. Woo, hallelujah. Ai mainu. Ili nei baenga o le au uli amato Samoa ia le wanga yatu sululua. Hallelujah, le wanga yatu ili sfululua i tonu o te asutasi tonu New Zealand. Ia ele le anga imai le taiau i tonu o Australia. Ia te ale i tulai tasi tonu o Hawaii. Ia leo tale me mareta Crichton o Tapita. Hallelujah, Tapita. Alofa le witi. Hallelujah, hallelujah. Ia vi ia leli. Le watali mal tangata le Octoreka mai teine mai Hawaii o Tapita, teine mai Manukau o Toreka. Ai mainu ia tali mai fo il tamalea. Hallelujah, mai Otahuhu angelu tau o le teine o le lo matua mai Maleponi Tapita mai Maleponi o sole ke lo ai se uso o Susana ai se uso o Susana ai langa la o Maleponi le ta o mai ai ai langa o lunga i e Gold Coast e lo mo le hallelujah fa tai Susana le volos fu minuti e ai le tu la lo so martasi e ai le tu la e iva i to tonu o America Brisbane e Australia. Ia peano faiatu to e fatau sis telefoni. A rato nga fiti tonu le onga o veni faftai. Longo mai to fai ono talofa. Hei meinu e mamao le ala. Lua tolu tatou tali ya tapaita po okoreta. Hallelujah, hallelujah. Ia la fata vale la sole. Ia faftai mana ia e tutu sama ma tonga fiti ma le toina. Io e taipe a tonga fiti o tenki fiva vi ia le tua. Hallelujah. Praise God, praise God. Ia na o tamalo lo telefoni le lei a tu telefoni fale tu mai au te pole tu wa ia ilo lima matua lunga pe io e pe soli pe te tu te ai ia te falo tu lo nga pa ia ilo inga role wo so le da so fo tala io se talo fa tato ofisili o ile ngole fa fine na oti ai na fatu ilunga tatalo a Peteru. Wa tolu tato utali wa mai ai Tapita. Po le lo matua o Toreka. Ia ua tali la tato ofisili o Toreka po Tapita. Oka. O feale nu una tala ai Filippo. O feale nu una fa malosi ai Filippo e tala le lei. Te ile falongo mai o Peteru mai Ioane a sole waka ukia le lo wala kamaro fe tonu wale nu fe tonu wale nu fa tai mo le mausi mai mo le tato ofsilea ngalwenga iva lo suma le ono lo tor suma le fitu MJ Florence Malu langa aya ia leli Talofa, lewa tali mai e Gemma o Samaria. Hallelujah. Fatalofa atu le teine o le moli o le apa.
Hallelujah, mai lauli i America Samoa, talofa America Samoa ile aso, ile nei aso ngafua ia te autou malo le soifua. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala, malo bausima. Praise God. Tali mai ana tongia o Samaria sangalue ai. Tali mai ia le angelu tau fo mai sangalue. Hallelujah, ia stoi ina o Filipo i Brisbane ma o tahuhu. Tau whaatupu o langa o tangata o tahuhu. Hallelujah. Ia whaaftai tini lauli i America Samoa. Ia whaima e saulalo e pa uma il mawalunga la mea. Whaaftai le angai mai, whaaftai fo ile whaatoatoa, whaitau tuspa ia. Ia whaaftai tatalo, la moda manungi o auto tatalo. Hallelujah, i lea taiao, ma lea taiao. Susana whetalainga le tintiti mai Brisbane. Hallelujah. O Samaria. Io no lengo ya Samaria ata ulfa Samoa Orlando i Savai. Le otali mai o le nuuleta o Samaria ta ua o ota huhu TV tasi. O ile TV o lona winga lao i tonu ale i tato global. Hallelujah. Le ia ia le mele ta lo tangata ta la i tangata o tahuhu. Oh, ia. So le sanga lue i sale aula. Oh. Mana ia tala inga stamo Filipo le sa tala ia tfu i sale aula. Ia ua tali tato fisili fatalo fatu ngomua ele faletua mai Seattle. Faletua ia mareta taulolo. Talofa faletua le nei vaenga le afiafia te outou. Ma lo le soifua mo moli atu alo faanga mo oil faletua le ngata ilea o laumana mea le toi ina. Hallelujah. O le pulenga o Amerika vi ia le li. Talofa atu foi i le se mai le to fine. Hallelujah, le ala taua ia mai ne yafu. Ia talofa o el fertuo pei vi ia le li. Ia na afe ane loba e sau chicken soup. Io vi ia le li. Ia faftai o Filipo leana o papatisoina le eunuka. Le tali mai ai niki faftai tali alo fatu mareta taulolo vi ia leli faftai fo i mo faanga sanga fa muni atu le atu nei vaenga le fiafi was tali tato sili o Filipo o le tangata mai Samaria o le ale tusi e tolu una tusi e Ioane e ave i ekalesia e fitu i Asia. O le ale ekalesia luna tolu. O ai le ekalesia luna tolu na tusi i a Ioane e momoli i ai le fe au. Hallelujah. O ai le ekalesia luna tolu. Aftai fafou fetu fou mayaba. Aftai. Praise God. Samo isi fo sami talofa tina malofa telfa malolonga le atua io tolunga vi ia leli tolitia tofitia talofa laba ale koni sange fili hallelujah lau fetalainga le tu ia pola wo fionga foi hallelujah praise God tu pola malo le soifua. Ia lefa pe mai ana tonga ia fiane mo sau afato soup. Ia le afato soup ia ta u le macaroni soup ia matou i Samoa. Ar ta u tapu ele o le afato soup. Hallelujah. Ma sani steni le ongalo.
ia masani na lu tapu ele lon tama o lau pau masani ona afena ile afato so maslin elia talofa tali mai tato tali o perekamo kale sia i perekamo le tali mai le angelu tau ia va pe o se va engo America Samoa hallelujah e ai lunga o le molio le ava ia na combination so tali mai Mareta Crichton perekamo fetu fau perekamo le kalesia lona tolu na ave ia ile tusi fa malosia Ioane ia kalesia i fitu i Asia o lo ile tusi a falinga ai mainu so sana perekamo inga utosili manga utavai oka e ke ofo su engar ke ngele fa tai ia fane mo sau afato soup o sau macaroni soup ile moli o le aba perekamo i o tahu mai atia fau ma lo le tali praise God ia le li tali mai ngalo le kalesia i filate faia faftai teine lea mai ne yaf tali mai teine lea o moli o le aba perekamo hallelujah ana tongia ai mainu e mama o le ala to e tasi stato tali ia wa a to la fonga fia ale angel tau nei taiao for mai wa umantali le malu o le taiao ia ia le li sa ufto fo i mai sa walu e fateti e ma avesia o fai fi au mai le light of life ia o le fai fi au i to tonu o papa toe ia fa taila o fo ia tu lona fale ia fia tema perekamo ma awa onga pala amo ia le atua ua tali le tato ofisili o perekamo le ingoa le ekalesia lea o perekamo le ekalesia lona tolu lea hallelujah praise God o le ekalesia lon tolu lea o le ekalesia i perekamo aftai tali o le ale ngaluenga Yosefa le tamao o Yesu o le ale ngaluenga Yosefa le tamao Yesu ia o te lo o matua ngula ale o te lo aise afato suple sa ta alo ia neile te ba atu le malosi mai ole angelu tau ali i siausi wa atu le malosi mai ole angelu tau wa atu le afato suple sa ta alo ia nei tato ofisiri wanga yatu le ngaluenga Yosefa le tamao Yesu taingalo maritali ya malo lava le kopi o perekamo leo tali mai le angelu tau ka muta isale aula o faftai ana tongia ka muta tema ka muta stoia ina Mareta Crichton e ka muta ngalo ka muta Susana e ka muta ai mainu e mama o le ala ia o sisi la matangata le savala au mai pe no telefoni mai e fa maruloto lo tato ilungo lo tato upolo kalame ia mana ia lau pele sup a oka esele au le leio le supo talo fa telefoa talitimu ia maleteine lea o hallelujah le faletua talo tua sivi po Naomi hallelujah le to lua o Elekana o to lua o Elimeleka ia leo tali mai o le kamuta inei America Samoa o ai le tama ia le atua ia le ta watu o le ta mai ia nga luenga lono wina la nga luenga fatas luenga esele Yosefa le o le Yosefa le nga lue maniki le to ina mai i timaru o tangata le afo tu solona tau o le insinia ya sa faia fale faia io e moli o ame
o ia na te vai le ata o le fale a whaftai niki. Malofa upa a ta alofa ma le tali ka muta. Hallelujah, ia o te loa ua tali le tātou fesili. O le tātou so o mabulisua, ia whata alofa foi. Hallelujah, il neiva enga. Hallelujah, o le astia whau. Grey, ia ma le tali ka muta. O tali le tātou fesili o le tangata ka muta, ia le tua au Yesu. Lena nofo ma Maria, whaaftaiti a whau ma le tali. Hallelujah, o le ka muta. E whaafia o na tāpena le whainga ai e seta mo ha manu ma le tupu ara tā seta. E whaafia o na tāpena e le lo matua o e seta e tali ngā sua mo le tupu ma le to ina o ha manu ai mainu e mamao le ala. So vita si ausi tā lofa lava. Vi ia leli. Ia, whaaftai mo le whatalofa mo si o tātou tina. Mary va la pana talofa. Whaalua mai aniki. Angelu tau e whaalua na tā pena ele lo matua lea le tali ngā sua mo ha manu male tupu. Susana e whaalua, ngalo e whaalua. Whailo tau tālofa, so o maupu le sua e whaalua. Ana tongia whaalua. Mareta Crichton whaalua. Ai mainu. E mamao le ala. Ua manao e seta e talisua le tupu ma manu ae na te tāpena ina. Hallelujah e tali ngā sua. Malo fau paa whaalua. Ua momoli mai tali o tātou fisili tangata umai ana ngai mai tasi le tali. Hallelujah e whaalua vi ia le lii. Ia whaftai mo le whatalofa. Lo whatalofa mai le ngata ina au le leil vasenga. Ai ula vale, o le ula vale le leila le mo le ula vale tali fisili maftanga tuatanga loa talofa. Hallelujah. Tasi tātou silu, tali tātou sili e whaalua. O le mea mua, ia na au mai ia i loa e ha manu pe ia wātiri na mi mital tamalo o ha manu. Ona ua vala aulia whapitoa ia. Vala aulia whapitoa ia. Na o la ua ma le tupu ma le masiofo. Oka se nei vala aulia. Whaftai le whapea mai, praise God. Ia ele o ta watua pe o e seta au lei mai lauri woi va ia se me ola ko se ka se vesini fa pe ale ta apalai mai ya le au le lei o tene mai lauri I fa aftai ile tau sala mai lauri ile moli o le ava praise God. Ia malo ia le ana pongi fo ia le wataunu o alteino e seta le fa pe mai ai ia io o le ata o Yesu na tanumia hallelujah ia o tonu ma le aso to ma po tonu ia le tato te vai le ata na o maliu o Yesu tanumia ma le talitonu ana pongi sauni ai tapena ai muli ane o se fa ai ngai tupunga mai ha manu o fea sona nu fea fo ile mea tupunga mai ai. Hallelujah
tatou sa ili po fea tupunga mai ele tangata lea ai whalua o ka ele ai whalua muli ane na o mai ai ia te ia. Hallelujah. Le whaelo atu e seta o le tangata whai mea le anga le tamaro. Leu siringia sia la ulu talofa o fea senu ua amanu. O ai se itu ainga po itu ainga tangata po se ainga e anga i mai ai tali mai anatongia e anga i mai suria. Sunu i tau opu ese talofa. Hallelujah. Talofa ele tamai tai o le au ni ia le li. Tale mai jema o le tangata sa akako. O le tangata sa akako. E se ta tolu fai mua mai atu e ma ulalia fongaba talofa tali mai ngalo akana ma amaleka ma lore tali ma lore taumfai ai mainu e ma ole ala sione vine ma lore on sai ma lore fa ma losi. Hallelujah. Valo posima talofa. Ia leli. Ia. To e tasil whalaua tunga tato fisili e tupunga mai fea ha amanu. Tupunga mai ate ai ha amanu afa i o langa leanga ha amanu e pei ona nau ia e seta e sau e talisua. O fea le ainga e oso mai ele ainga pua au ha manu a mio le popoi. Ai mai no e mamao le ala. Ia o leo wanga e mali tatou tali, wanga e mei foi whaftai le vasenga, ia mo tali e anga i mele ainga o sa akako, o akako mai amareta Crichton o sa akako. Sani liu talofa. Leu tato ilo le ainga o sa akako, tupu fe akako le na le fasiotia e saulo. Ia le ainga whaafia ula vale nama le ainga whaafia malosi e tutupu mai. Hallelujah mai le ainga o amaleka. Tutupu mai tofio e sau e toma o amaleka. Ia le na fai atu e fasioti ai alu faola. Ua tali le tato ufisili. Praise God. O le ainga o amaleka le au sa akako na efe manata upe tonu fai mua. Hallelujah le tusile e seta. O le ale wha masinonga mua na saunia le tupu o Solomona. O le ale wha masinonga mua na wha ali e le matautia. Ma le winga ese o le tupu o Solomona. Ngalo matau pue tolu o tusia e seta wha mua. O le atali o ameuta o ame tatu a. Ia le na male ainga o sa akako, praise God, whaftai. Leo wanga ia tulu tato fisili, o le ale wha masinonga na matua matautia ele baba aia Israelu. Tale mai ni Paula, le toi ina mai timaru, o pepe afafine to alua. Lua mai o tato utali, Fetu fo mayaba, pepe afafine ua oti, leisi aeola leisi. Mareta Crichton, pepe mafafine to alua. Anatongia pepe to alua, malata afafine to alua, mala pepe, ngalo vailua ino le pepe. Hallelujah. Chema, ole vailua ina o pepe. Me tai sa le va o fongi, talofa. Mareta Crichton o le pepe lea na ola safina white fine. Ai mainu e mamao le alo. Le ale ulua i wha masinonga na matua whate i ai Israelu i le ata mai ma le poto wa tuina i le tupu o Solomona.
Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. I aleli. Malo faupa a famine e to alua mala pepe. Ia po fafine, ia waftai, watali le tato ofisili. O le whaamasinonga na whaia e Solomona i fafine e to alua mala pepe ola leisi a oti leisi. Ia o le alaba le toa inga awala mai o lautali i whaftai i le atua maua se malosi mo fo i se malamalama. Ni ia le atua, praise God. Ia o lai ai pepe nai feoti o tato utafa a. Hallelujah, praise God. Ia o le finaunga lea ia ma le whaamasinonga le na whaali ai le mana o le atua. Na whaamasino ai fafine ia i le pelu. Au mai le pelu, o le ale pelu, o le upo a le atua. Na matua matautia le whaamasino. Sione vine talofa. Ia fa, haftaito sivi, wata malola wale kopi, watali le tato ofisili. Hallelujah. O fafine e to lua mala pepe, pele ngato le apanga talofa. Hallelujah. Io le tasi a tato ofisili. O ai le tamao a apo. O ai le tamao le tamaloa o a apo po le tupu a apo. Ia po ia tataloa e mortinana e fia fai pepe la usunga le. Al fatonu tataloa ne mona itinana o lo mo mia se pepe. Hallelujah. Muli aute o talofa. Praise God. Tulanga fonotanga talofa. Tali mai tema o Mary. Hallelujah. Tali mai nik Paula o Mary. O ai le ingoa o le tama o le toia ina. Hallelujah o a apo ula vale. Anatongia o Mary. Malo faupa o Mary. Hallelujah. Marietta Crichton o Mary. A apol tangata ula bale. A apol tangata fale tonunga. Apol tangata ifo itupua. Hallelujah. Apol tupo Israelu o Mary mai vai vaiola. Oh, yesa ola leilo el teini le tamitia onga ia mai o Mary a. Hallelujah. Talofa TH Love Tupai. Yeah. Yeah, whaftaito sivi o Mary, o omema Mary, o Mary mai sale aula. Ia le hoa tau ese le ula vale o teini o le vasenga nei sole. Hallelujah. Rosie faumuina talofa. Ia whaftai mo tupu ia na wai atu luas fultolu tupu o Israel fulwalu tupu o Utah ua tali le tato ofisili o le toi ina o Mary. O Mary ia e ona le atali ula vale lea o le tama sale aula ia po le tama sat paitea. Hallelujah o lona ingoa o a apo ia pesa oli. Sone poasa pali I talofa. Ia le atua. Tali tato ofisili. Hallelujah. O Mary tamaloa mai sale aula. Masato papa itea. Mela and Hama nanai talofa. Praise God. O fea sa no foi Simona Peteru. Ina ua ave ia ile feau. Hallelujah. E sau ile fale o Cornelio. Fea sa no foi Simona Peteru ina ua ave ia ile feau. Susu mailau susunga ile fale o Cornelio le taita au. Olo o fia tala noa ato Cornelio. Ai mainu.
a o fea sa no foi Peteru le taimi lea. Manu ia lau tali. Whaaftai vai tau tuspaia. Vai tau whaaftai maatala. Whaaftai ole atu, whaaftai saili atu, whaaftai tuitu atu, whaamanu ia mai le atua. Ana tongia sa no foi yopa. Oka sole. Ea ali. Leo whapea mai tema. Ia teine manukau sa no foi yopa. Hallelujah malofo ba. O yopa. Tusi moli mai se fulu tusi ngarwe tau pesu fai pe lima. Hallelujah. Sa nofo ya naya ole fai pa ua manu. Whaaftai to ina. Sa nofo ile aya yopa mayangalo se misi. Sa nofo yopa mayang Mareta Crichton. Whaaftai, tai mole tali. E vala awatu lai nofo ile itu imatu ya ile meta ua o yopa. O inafo ile na whaatali ya ile va o se ele ilunga o le sami. E ilunga o le sami me titirane. Ma nai ele wha alongolongo, ma nai ele wha sawai. Ma nai ele teimi foi o faini vainga. Ainga elanga te foi lea o le teimi o malo lo mai lo mia se savili. Yopa i manono tai. Ia o leilo o le leia. Alona winga masana o ia tangata lea ma. Mastene o anatongia wa o manono tai o le nu o stasi leo nu e fia ia ana a leta mai o leta mai manono tai ele tangata lea ele angelu tau whaaftai ai a oti fia o i manono tai te toi sau loi se saunga ti e maratata avale i manono tai. Hallelujah. Ngā luenga sfurfai upueli mai o leo no whaaftai watali i tātou fisili. Hallelujah i ele mana onga o lea tua. Ya sanga fatupu le whaamanuianga ile a ingor tangata talo o Cornelio. Le ua vala au lia ai ia le au auna le atua po le taitai o le au apostolo o Peteru. Malanga ne iopa i Kaisaraia. A malanga i Kaisaraia, Philip a Kaisaraia. E te lua talanoa ma le toi ina lea. Hallelujah. Hallelujah. Ia. Ole mana onga si o tātou tua fine pe ona wala au mai ia. Hallelujah. Ia stua fine ia Susana Fetalainga man tua wala au pa ia le atua. Ia ilenga lei o le atua o oe o le tangata e whaamanuia ele a inga na. Wa e tapa mai fo il talo ia whaamawhanawhana ia whaamaise ia ile malamalama o Yehova lo watua mo lo tātou watua mo le atua e ana le nei polo kalame. Tātou te whaamalosi ai. Le au mainga o Cornelio e au mai le ainga, le au mainga o Peteru e au mai le ainga o Cornelio. Ia tupu le ori me whaasanga whaatupu ina le fia. Lea na vala awa e au mai le. Vala awa e sau ia. Ia le toi ina. Hallelujah. E sau ia Peteru e sau le ainga o Cornelio e whapenara whaatupu e le atua. Whaamurianga le anganga pa ia le vala awa le maliu male oti. Ina ia tupulo tātou ori male langona ia tātou ilo ole oti ole ala ole lalolangi uma. Praise God. Tātou ilo et soifua ma owola a ole ala e tasi tātou te anga ia tua ia whaamanur sua fo Yehova lea tua e whaavavau. Praise God. Lina Samona Akadenia Pedro talofa ni ia lea tua. Tua tangaloa fui maono, talofa i la ufionga nga aftasi. Hallelujah, po la ufionga foli tua tangaloa. Di ia le ili whaamawhanawhana susanga i tono le ainga. Hallelujah, wa ufitia, hallelujah, le pauri o li ae le mawhai. E le mawhai wa soifua le atua. Hallelujah, tau ia farao, o le ola o lo soifua ne. O lo soifua lo tato tua e whaamawhanawhana atu. Ta mawhamnuia le ainga o Susana.
tama ia pa ia tu se pa I fo ma na ba tu lau fa unga I lunga le ai ngo Susana fa manuia ia Susana fai o ia ma pe cheru mo molia fa manuianga po se tala ame po se tala bala au I to tonu le ai ona o Yesu hallelujah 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 ia manuia lau herring soup ia fa manuia le tua I fo fanga toe ole auli hallelujah le so ona mai timaru ia maleito I South New Zealand ia ngale le tua fa manuia tu niki ia le tua praise God ia yo ti ro tato to efsili le la anga ia tu fa aftai le tali io le tali o le faleos hallelujah o Simona na ngai o ia o Peteru Simona Peteru o ia Iopa I le fale o Simona le faipa o manu vi ia le atua ma le tato to efsili hallelujah o ile tu ainga o le lotu I taia ele tali tonu I le toe tu o Yesu lo ainga ele tali tonu le toe tu ele o ia ke riso ia te o ke le fakaria Yesu mo so wola a fai tele tali tonu I le toe tu o Yesu ke riso ana o tia Yesu mo tia inga alfa mawa wanga sala ele ai se toe ele ai se fa o tanga a wo toe tu Yesu ia fa ilo ia te o le fa o tanga mo molimo o e nofo ai olai soi fuai fiai sa lotoi file muai ya le fa unga le tua ya toi le tu ai nga lotu hallelujah le wa ma yetema sa tu kayo ma farisayo anatongia sa tu kayo hallelujah hallelujah o ile tu ai nga le lotu yu taia ele tal tonu hallelujah praise God Chema satu kayo mafarisayo ana satu kayo tata uto efsilio nei auli Marita Crichton hallelujah satu kayo malo fo pa le au satu kayo ngalo se misi satu kayo mi ia le ali mi ia le tua praise God o lea ua tali le tatou fesili malo le tali malo fai mea onga malo foi finau malo sa ili ye le atua le vi inga ye le atua le fa manuma le fa ne tango taiao le aso taiao le amatalia I palota mo ila tou o tangata matua matangata mamai hallelujah amata ile palota hallelujah malisa elinga sa mo awa se malo fo ia fa manuia le atua ila utatalo ia fa manuia le atua yo faiva lo filima hallelujah fa malu atu tato watu nu matato polo kalame ne ile tato polo kalame le aso taiao te loana tato polo kalame ai mainu ile taiao praise God e momoli atu hallelujah ya vi ia le li ono taiao le aso pisi vi ia le li ele lopo la taime o te foi mai ai ila walu e fai la upalo ta au te momoli atu le faftai lo wainga faftai la utatalo no fole le Samoa file musa mo ile anga le leo le tu ai mai se le fafonga ina o lauta talo ma tato tatalo I lumo le atua ua tali le tato ofisili hallelujah ole au satu kayo ele la bea ile au forsayo na ole au satu kayo o ila to ya faila o satu kayo ele faile langi ma le ola fa va mo oi eteleo o ile langi ma le ola fa va le anga o lo tali to nunga ele ai se to tu a fai ele ai se toe tu ele ai se utali tonunga ia Yesu ke risolo wali I malo faola na toe tu mai le oti ma le tu mamau a leu fai loa ia te oe ana le ai le toe tu le ua tatou toe tu tu umai tatou manu ma loai le anga o ta oto ke riso I le tu mamau sa fai ai le malolonga le o toe tu manu malo e te tau na toe tu tangata umai manu malo tangata umai fia tangata umai oli tangata umai fo ile tu le vi inga le fa manu ma le fa ne tanga ia tali il tato sili fa manu atu il tato fa senga le vai ngo le uli ina ua tali tu laitasi ona o Yesu
Amene ma amene tapo mai au el po kalame foi mo tato po kalame lunga o TV. Hallelujah, ona tato taulanga fiafi. Family atu le tua Samoa lo uatunu. God bless you all. Amen.